Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Martes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, pag-aborido kan Bulkan Mayon padagos na pigtututukan, publiko inabisuan na dainanggan maglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. DSWD igwan insufficienteng stock nin relief items. Road Safety Advocacy Program suportado kan sanggunian panglalawigan kan Albay. Mga paratanom sa Legazpi City tinawanin ayuda finansyal kan Department of Agriculture. Sa lado national, National Disaster Risk Reduction and Management Council ng apudan sa mga LGU sa Albay na maghanda sa posibleng pag-alboroto kan Mayon. Primerong LEDAC meeting pinanginotan ni Marcos. Disqualification case kontra kay Marcos ibanasura kan Comelec Inbank. Anum na legislative measures planong ipasar bago matapos ang 2022. Sa ibang nasyon, makusog na linog na kayugyog sa Taiwan kasubagong aga. Sa sports, rookie guard kan Phoenix Super LPG napiling Player of the Week kan PBA Press Corps. Detalles kan barata enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Flemex Forte. Flemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pinarumdum kan Feebox ang publiko na mantinidong alerto dalan sa padagos na nagdalangkaw na pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Mantinidong nasa alert level 2 ang abnormalidad kini bantang daimanin na restrong dugang na mga volcanic earthquakes sa nakaaging obserbasyon kan Feebox. Nagtao manin abiso si Gobernador Noel Rosal sa mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council na repasuhon ang sendang mga plano in kaso ibandera sa alert level 3 ang abnormalidad kan Bulkan Mayon. Sa ibang lado, pinatanidan manggiraray ni Rosal ang mga residentes asin mga paratanom na likayan na maglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Ang baretang ini hatod sa Indocan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Preparado na ang DSWD Regional Office may kinaaraman sa Alert Level 2 sa abnormalidad kan Bulkang Mayon. Sa indang sinabi na igwasindanin nasa 31,092 na family food packs na nagkakantidad nin 17.4 milyones pesos na nakasaray sa indang bodega mantang igwamanin mga raw materials nasa 20,000 na family food packs mantang ang non-food items nasa kantidad man nin 32.8 milyones pesos siring sa 2,292 na sets ni family kits, 2,339 hygiene kits, 3,338 na sleeping kits, 338 units nin family tents, 1,140 na laminated sacks as in 16,330 pidaso nin tamong, 1,000 pidaso nin moskitero, 40 pidaso nin folding bed, 500 na pidaso nin collapsible water container, 16,688 na pidaso nin malong asin kadakol pang iba. Sa ibong nalado, nasa 5 milyones pesos man ang standby fund. Mientras tanto, igwaman sindang kahagadan na dugang na supply hali sa National Operations Center. Nagpapo din pagtaripon sa Alkalde Chino Garcia kan Ginubatan Albay sa mga kapitan di Barangay Harani sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Partikular na nasa laog kan 6 kilometros na permanent danger zone. Sinabi ni Garcia na kaibanan sa mga napag-urunan ang mga lakdang na dapat gigibuhon in kaso magpailing nin malalang abnormalidad ang Bulkan Mayon. Kaibanan na ang evacuation area na gagamiton. Sigun kay Garcia, kaibanan niya si DSWD Regional Director Norman Laurio
sa ginibog inspection sa Ginubatan East Elementary School asin Barangay Mauraro High School na iyo ang posibleng gamiton na evacuation center kan mga pamilyang maapektaran, partikular na ang mga residente sa hali sa Barangay Maninila, Masarawag, asin Mabalod ang nasabing lakdang gigibuon bilang preparasyon sa pagiging abnormal kan Bulkan Mayon asin bilang pagsunod sa direktiba kan Albay Public Safety and Emergency Management Office pati na kan gobyerno probinsyal kan Albay. Pinasalamatan ni Legazpi City OIC Agriculturist Sheila Naz ang Department of Agriculture sa cash assistance na itinao kaini sa mga kwalipikadong paratanom kan Legazpi City na enot nang naapektaran kan mga nakaaging kalamidad asin epekto kan COVID-19. Inian sa iyang paahayag matapos nagibuhon ang payout sa Legazpi City Convention Center sa paagi ni DA Regional Director Rodel Tornilla. Ang cash assistance makakatabang naman sa pangangaipukan mga paratanom. Sa ibong nalado, ngunya na aldaw man gigibuhon ang payout para sa mga kwalifikadong paratanom sama nito Rapu-Rapu, Santo Domingo asin iba pang lugar. Suportado ni Vice Gobernador Grex Lagman ang suwestyon kan Albay PNP Provincial Office na pakusugon ang advokasya sa disiplina kan mga tsuperan mga vehikulos sa riman road safety para sa kaligtasan kan pasaheros asin publiko. Sa sinabi na magayon ang sirang nalakdang tanganing mabawasan ang bilang kan mga aksidente sa tinampo na involto ang mga vehikulos mantang nadadamay pa ang mga pasaheros o kaya mga tawo. Idinugo pa ni Lagman na sinda sa sanggunian panglalawigan magibo man kan sa indang lakdang para masuportahan ang kampanya kan pulisya sa road safety asin malikayan ang mga aksidente sa tinampo. Sa primerong 100 days bilang alkalde kan Daraga Albay, inilatag ni Alkalde Awin Baldo ang sa iyang mga akomplishimento. Sa Facebook post ni Baldo, sinabi kaining sa primerong semana na ilansar ang Arangkada Banwa Mobile Laboratory and Clinic na sangon niya nakapagtaon na ininin serbisyo medikal sa rinibong mga Daragenyos. Nagbaba naman ang rental fees kan saraday na paratsenda na iyumanan sa indang agrangay, hinali ang parking fees sa mga motorista, pagkakaigwan ng Daraga Public Information Page, nilibre ang bayad sa daycare center sa munisipyo, nagkaigwan ng fondo o budget para sa laptop asin printers para sa mga elementarya asin sekundarya, pag-organisar kan wet asin night market, pag-regulate sa quarry operations, pagpakarahay sa trapiko, nahalian ang necessary fees sa Daraga Community College asin ang pagpapakaskas sa pagproseso kan mga business permit application sa munisipyo. Sinabi ni Baldo sa ibong kan kadakol na karipisila na pigaagihan, natiwala siya na posible ang maray na pagbabago kun ang lambang residentes kan Banwaan ang nagtatarabangan. Kasabay kaini nagpasalamat si Baldo sa mga nagsuporta asin padagos na nagsusuporta sa iya, tanganing padagos pa ang pag-aarangkada kan Banwaang Daraga. Iyan ang primerong kaptangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa inman magduman ang pamilya mo, kigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-meals up with virus defense action ka.
Neozep. Mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Paghanap ay world-class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. Symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. C, committed to make you realize your dreams. L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7.
Detalles kan barata sa Lado Nacional. Nagtaon din asigurasyon si Assistant Secretary Rafi Alejandro, tagapagtaram ka National Disaster Reduction and Management Council Asinda, handa asin padagos na nakaantabay sa sitwasyon kan Bulkan Mayon. Nasa ngunyan, nasa alert level 2. Sa sinabi na dapat siguruhon na ang mga responders talagang preparado sa anuman na aktibidades kan Bulkan Mayon, asin repasuon man ang contingency plan. Magsaray na nin mas dakol na rekursos, asin magkaiguan early assessment. Dinuga pa ni Alejandro na aabutan pa ni nagkaparang bulan alagad pwedeng magkaiguanin phreatic explosion sa Lindongkan Alert Level 2. Sinabi niya na dapat siguro na daing aktibidades sa 6 kilometros na permanent danger zone, lalo na sa southwest sector. Sa primera bes sa presenteng administrasyon, tiniripo ni Presidente Bongbong Marcos ang mga miyembros kan Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Sinabi kan Office of the Press Secretary na nakipag-ampangan si Marcos sa 20 miyembros kan LEDAC kung sa inatukar ang mga priority measures na enot nang nailatag kan Presidente sa primero kaining State of the Nation address kan Hulyo. Kaiba digdi ang National Government Right Sizing Program, Budget Modernization Bill, Government of Financial Institution, Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery o Guide as in Unified System of Separation, Retirement, and Pension. Miyaras natin inilista kan Department of Education na ang pagbukas kan face-to-face classes bilang parte kan sendang kontribusyon sa primerong 100 dias kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Sinabi ni Vice Presidente asin Education Secretary Sara Duterte Carpio na ang pagbuelta kan face-to-face classes kan Agosto ang saro sa triumpo kan DepEd sa pagsasabi na padagos man ang ginagibo nindang assessment sa institutionalization kan blended learning asin online classes sa basic education. Ididugan pa man niya na ang bagong administrasyon nakasustenir sa pagrepaso sa K to grade 10 program halin sa nakaaging administrasyon asin marepaso naman sa grade 11 asin grade 12. Nangako ang Senado asin Kamara de Representantes na ipapasar ang anum na legislative measures bago matapos ang 2022, kaiba na ang pagkrear nin Center for Disease Control and Prevention asin pangapudan sa Mandatory Service Officer Training Corps o ROTC asin National Service Training Program. Ini ang pahayag ni Senate President Mig Zubiri matapos magtiripon sa primera bes ang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Sa iyang sinabi na igwas hindang kasunduan na ipapasar ang Medical Reserve Corps, National Disease Prevention Management Authority or Center for Disease Control and Prevention, Virology Science and Technology Institute of the Philippines, Mandatory ROTC, NSTP, amendment sa Build, Operate, Transfer Law asin kadakul pang iba. Pinaboran kan Comelec Inbank ang desisyon kan Sendang First Division kan Abril na si Presidente Bongbong Marcos kwalipikadong magkandidato para sa siring na posisyon. Ang ruling iyo ang nagbasura sa partial motion for reconsideration na inot nang naisumitir na minakontistar sa findings kan Comelec First Division na matugot kay Marcos na magkandidato para presidente sa nakaaging May 2022 election. Ididugang pa kan Comelec Inbank na daiman in basehan ang mga petitioners asin kulang para mapanindugan sharing sa resolution mantang kontraman ini sa lay. Senang tanawan ni doon na daiman ng rason para disturbohon ang findings kan komisyon. Inumaw kan nagkapirang senador ang pagpirma na maging leye sa SIM Card Registration Act mantang nagtaonin asigurasyon sa publiko na igwanin safeguard sa bagong ley na masiguro sa pagiging pribado as in confidentiality of information na naitatao kan mga mobile phone users. Sinabi ni Senador Grace Poe,
Pamayokan Senate Committee on Public Services na iyuan utakan lakdang sa Senado na nagtatrabaho nin husto ang mga senador para maipasar ang siring na lehislasyon kung saan ini ang primerong kabtang tanganing masuplaan mga tax scammers mantang mataumanin garantiya sa pagrespeto sa fundamental human rights. Sarong aldaw matapos mabihag nin madulag kuta ng preso sa PNP Custodial Center sa Camp Crame, nag-atindir pa manggararay kasuwapon sa pagdangog kan Muntinlupa RTC si dating Senador Laila de Lima para sa natatarang drug charges kontra sa iya. Sinabi ni Abogado Filibon Tacardon, Legal Counsel ni De Lima, na daiman sana nalawas ang pagdangog matapos magpositibo sa COVID-19 si DILG Secretary Benhur Abalos. Sayang ipanaluwanag na dai naman ipinararom sa COVID-19 testing si De Lima dalang taday man ining simptomas kanhelang. Sa ibong nalado, sinabi ni Tacardon na sayang sana ang oportunidad na day malawos ang pagdangog kung sa inkompleto man kuta na ang ambos laudos alagad sinda nangalas kan sinda maglaog na sa courtroom. Dispisa na sinabi na day palan malalawos ang bista. Dahilan sa mas makaskas na pagiging late kan SIM Card Registration Act na napirmahan ni Presidente Bongbong Marcos, tanganing maprotehiran ang mga Pilipino kontra sa mga scammers as in iba pang mararaot na elementos kan sosyedad gamit ang makabagong teknolohiya, tulos man na nagpasalamat ang liderato kan Kamara de Representantes sa Malacanang. Sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na sinda nagpapasalamat kay Marcos na mapirmahan na ini bilang lay na iyo ang primero sa presenteng administrasyon. Ini may kinaaraman sa Republic Act 11934. Barata sa ibang nasyon duman sa Taipei, nayugyog sa bagong aganin 5.9 magnitude na linog ang epicenter iyong kadagatan sa sirangan na parte kan Taiwan mantang dai pa man ni naibabaretang danyos. Ang linog iyoan nakayugyog sa mga edifisyo sa Taipei, sinamatian man sa ibang parte kan Taiwan. Ang Taiwan namumugtag sa pagultanan nin duwang tectonic plates sa South China Sea, sinbantado nin marahay sa mga linog. Sa sports, nakalaog na sa win column ang Phoenix Super LPG sa 2022 PBA Commissioner's Cup dahilan sa magayon na kawat na ipinahilingkan sa indang rookie guard Tyler Teo. Ini matapos na si Cho ang nagpagana sa Fuel Masters kontra sa NLEX Road Warriors sa paaginin 26 puntos. Dahilan kay ini siya ang napili na Player of the Week kan PBA Press Corps, mantang dinaog niya sa siring na onra ang sa iyang kaapil na si JV Mocon, Jamie Malonzo kan Barangay Hinebra, asin Calvin Abueva kan Magnolia, siringman, sinda Basser Amer, Mike Ayon, asin Troy Rosario kan Blackwater, Paul Lee kan Magnolia, Allen Maliksi kan Meralco, Bong Quinto asin Aaron Black, Christian Standa Hardinger asin Scotty Thompson kan Barangay Hinebra, RR Pogoy kan Token Tex asin sinda CJ Perez asin Junmar Fajardo kan San Miguel. Ultimo sa detalles kang baretang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Po sa tuyang update sa kamugtakan sa itong panahon na bilog man sa sarong bagyo ang low pressure area na nasa loob kan Philippine Area of Responsibility. Asin ini nga ni pinangaranan man na bagyong Maymay. Sa ngunyan, nasa kategorya man ini na tropical depression, asin hori man ining namata na alas 4 ngunyanin maaga sa distansyang 300 kilometers sirangan kang kasiguran Aurora. May taglay na kusog na doros ini, naroon na sa sentrong nag-aabot sa 45 kilometers per hour, asin may pagbugsok ng doros nag-aabot man sa 55 kilometers per hour. Presente man ining naghiro sa direksyon na patimog sulnupan sa rekas man na 10 kilometers per hour. Samantala, sa laog man ng masunod na 48 oras ang tropical depression na Maymay
Ilalauman man na mabagal sa iyang paghiro as in generally mahiro man sa direksyon na patimog sulnupan. Posible man iniyong maglandfall sa may vicinity kang southern portion kang Aurora o sa northern portion kang Quezon sa aganin hapon o Banggi. Samantala, digdi man sa Kabikulan sa maghapon ilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan may mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sulnupan hanggang sa sulnupan ang Mairal na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Tinatayang agwat kang temperatura 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:35 nin aga, masulnop at yan alas 5:29 nin hapon. Alipod din sa DOST, Pag-asa, Ariel Samudio. Iyan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Martes. Sa pangaran kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, John Napolis Salado Technical, Keriman Richard Astor sa IT, Asin Pag-asa. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Christine Longabella. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa endong pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata ang mga bakuna.